GMO, genetski modifikovano smeće, hrana, voda koja je zatrovana hlorom, florom, ostacima teških metala, mikroplastikom koja postaje vodeći uzrok raka, farmacijom koja kaže da liječi, ne liječi, ona kontroliše bolesti, održava nas čitav život bolesnima. A s druge strane, ono što zbilja pomaže nekadašnji prirodni lijekovi i tako dalje, to su gurnuli na marginu, proglasili ilegalnim. Pedofiliju proglašavaju da više nije krivično djelo. Kako je mogli nastaviti sa svojim orgijama bankarski, politički, korporacijski prvaci. Dakle, to je svijet kojeg nam nude. Umjesto toga, budućnost čovjeka je u harmoniji između nas, dobronamjernih, normalnih ljudi, i harmoniji sa prirodom. Na koncu, zašto je Antarktika važna? Zato što nas može provesti daleko kroz vrijeme. To je na pravi jedan vremeplov. Nije uvijek bilo ovih 7 kontinenata. Ako se složimo da je bila Pangea sa početkom jedno tlo koje se počelo rastavljati na ove današnje kontinente, nisu samo oni, bilo ih je više.